Relasiona ho governu Índia ne'ebé deside hapara ona esportasaun foos mai Timor-Leste, mak sosiedade sivíl husu governu atu buka alternativa seluk, atu halo negosiasaun ho nasaun seluk atu nune'e bele garante nafatin esportasaun foos mai Timor-Leste. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Luta Hamutuk, José Alves da Costa, ba STL iha Farol, Kinta ne'e. Nia dehan foos folin sa'e la'ós foin, maibé antes eleisaun foos folin sa'e ona, hahú husi folin dolar 11 to'o dolar 20. La hatene seidauk informasaun, kada fulan, kada semana provoka folin sempre iha mudansa, la di'ak folin tun maibé sa'e. Kilo 10, 15 to'o 20, 20 dólar e tal, 20 resin tal, 25 kilo ne'e bá to'o 30 dólar. Ne'ebé, ha'u hanoin ida-ne'e nia impaktu ne'e sei iha. Nia impaktu ne'e sei iha, bainhira, tanba daudaun ne'e husi foos husi Índia ne'e mak loloos folin hanesan 12 dólar ne'e mak sa'e ba 17 dólar, 16 dólar, to'o iha foho ne'ebá karik to'o 19. Maibé se kompara ho ita-nia foos, sira-ne'e sei di'ak. Agora, ida-ne'e mak hapara ne'e problema boot. Ita sei hasoru problema hamlaha. Tanba ita hatene hotu-hotu ne'e, agora be, sira, ita la abitua ona konsume hahán ne'ebé maka husi ita-nia rai laran, hanesan tombi, ferru, ita agora ne'e hotu-hotu konsumu, maioria ne'e konsumu foos. Entaun, nia impaktu iha tempu badak ne'e sei iha. Entaun, presiza governu nia intervensaun. Agora, presiza haree armazén sira-ne'e, ita-nia stok ne'e hanusá, no tenke halo negosiasaun foun para oinsá atu bele hetan importasaun husi nasaun seluk, hanesan Tailándia, Vietnam, Indonézia. Ida-ne'e ita presiza, ne'e mós sai hanesan opsaun, tanba durante ne'e mós ita konsumu hela sira-nia foos, sira-nia hahán. Joanina Belo, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.